Hilai hi Amilun Kipgen, Lunkhosat Tuboi. Hilai hi Phaijang village ahi. Ngamminlun Lhouvum, H31. Thangminlun Hangsing, H26. Hanminlen Vaiphei, H38, 30, 38. Haominlen Chongloi, H28 ahi. Satgoukai Singsit, H19. Veinem Chongloi, H85. Helam Chongloi, H54. Hekim Chongloi, H52. Ipi ham hiche Jangminlun, Jangminlun ha. H23 ahi. Kahethem ahi, guys. Tonsing Hangsing. Mina Hangsing. Tonsing khu H7. Mina hi H45. Anu, iti dan. Lydia Loukim, Loukrembam. Loukrembam ha. Ipi ham H37 ahi. H37. Letminching Haokip, H19. Nengpichong Hangsing, H23. 2 and 3. Hiche jong hi Nengneithem Chongloi, H23. Nungah melhoi tahtah. Kaden kavo jang na ji. Thanglenmang Khongsai, H30. Thangtinlen Khongsai, H30. 30, 30 gel ahi. Thangminlen Vaiphei, gollhang hangsang tahtah. Nungah melhoi tahtah. Thangminlen Vaiphei. Anunga banner a khu imu diu hin. Tahchapa Lalgouthang Singsit, Kuki Zo Hmar. You sacrifice your today for our tomorrow. Abana hi Late Gunchon Touthang, H18 ahi. Hethei lou le, guys, H18. Kicheh than a kan kap ahi. Tongkhojang Khongsai. Jingkah chun, jingkah langa chu kan kap le, nisa hah val in tin, asuhsa um thei lou ahi jeh a chu. Tua hi kan kap hon ahi. Lunminsang Haokip, 25. Haimil umlou a kan kap hon de ahi. Thanglalmuan Vaiphei, H32. H Joseph, H28. Nehminlun Haokip, H18. Lalkhohao Changsan, H25. Abana hi Tingkhohao, ipi ham, Thangkhohao ha. Thangkhohao Haokip, H38. Thanglun Khongsai, H26. Paominthang Khongsai, H32. Demkhogin Khongsai, H39. Neichoihoi Hangsing, H33. Alim ang kita in iga ve thei ahi, guys. Kaden kasopi ho tah hi kangai val jeng e. Ka it val jeng e. Sattinchon Lhouvum, H28. Ama jong hi alim, aumin alim ho hi e khat gam tai hi. Mangminchung Haokip, H29. Lamkhomang Kipgen, H45. Kamminlal Lupheng, H25. Kamlensat Lunkim. Ama hi tuchunga keiho gamkai a dinga, Assam a dinga, ahinkho ana phalpa, sopi ngai um tah, pasal hangsan tah ahin. Tuchunga ama memorial a jong thil tampi ana kigong doh in ahin. Ama hi pasal hangsan tah, Assam gamkai a kona hung soh ahin. Ahin Pathen phatsah chu himai intin, chungvan gam a chu kimuto diu himai intin. Ama hi lungset um tah, ngai um tah. Tidan chu keiho gamkai a kon ahi jeh in, ka ngaina sang tah kahin phong in. Limkholal Mate. Ama jong hi sepai le kilom e na. Sting ong kikoi pe in. Achuban le ipi ha chu ko bottle ha, water bottle ha kikoi pe in hi. Ama hi vang hi amin no akitah hi in, koi ham vang kihethem hi in, ijong le kingai them tin. Ama hi Golhang Lalgouthang Singsit, 99. 5, 10, 99, 8, 3, 25. Tukum a be hi le kilom e. Burial program of Pu Lamkhohen Hencha Kipgen, son of Let Piha. Nadon khu jin kimu thei hi, guys. Lai jong lhan khat um in, hilai jong lhan khat um in, hilai jong aban khat um kit in. Lai sese hi tuchung Kuki Zo Martyrs a, ahung tahchapa, tahchanu ana lemsan in adalha cheng u. Eiho, del chung u, separate administration a dinga, ahilou le Union Territory te a dinga, amaho hin thisan phal ngam a pan ana la u hin, amaho jal in kajana salam kahin pe in. Hilai hi Phaijang village, Phaijang mun hi, Motbung Phaijang. Kajana salam, tahchapa tahchanu ho kahin pe uve.